เราได้พูดถึงเรื่องชีวิตที่กัดเจ้าของมามากพอแล้ววันนี้เราก็จะพูดถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามบ้างคือชีวิตที่ไม่กัดเจ้าของ We've talked enough about the life that bites its owner, and so now we should discuss the opposite, the life that doesn't bite its owner. เกี่ยวกับคำพูดที่มันหลอกเราก็คือคำว่าชีวิตคำว่าจิตแล้วคำว่าตัวเราหรืออัตตาชีวิตจิตหรืออัตตานี่ต้องทำความเข้าใจกันให้ดีๆ There are certain words which are a lot of trouble for us. Their meanings or these words can deceive us, and so we should take time to understand them correctly. These words that we would like to look at are the word life, the word citta or mind, heart, and the word I or we. โดยความรู้สึกทั่วๆไปคนก็เอาสิ่งที่เรียกว่าชีวิตคือความที่มันยังเป็นอยู่ยังเคลื่อนไหวได้รู้สึกได้คิดนึกได้พูดจาได้นี่แหละชีวิตเนี่ยเป็นตัวตนแต่ถ้าเขามองลึกเข้าไปก็มันมีสิ่งที่เรียกว่าจิตควบคุมอยู่เราจิตเป็นตัวตนแล้วก็มันมีความจริงที่ตรงไหนชีวิตเป็นตัวตนหรือว่าจิตเป็นตัวตนนี่ตัวตนก็เป็นสิ่งที่คิดขึ้นมารู้สึกขึ้นมาอย่างเคล้าๆเป็นคอนเซ็ปต์ที่หลอกลวงที่สุดเนี่ยขอให้รู้จักความหมายที่ต่างกันของคำว่าชีวิตจิตอัตตาล้วนแต่เป็นภาษาบาลี So then there's this condition that we call life, where the body's still living, able to move, it breathes, can walk around, can eat, can speak, can do all the activities that for us make up life. And the ordinary person takes this life to be self, takes this life to be the atta, the self. But then if we look a little bit deeper, we see that inside this life there is mind. There's that which knows and experiences and thinks, and we see that this mind is in control of life. And so then we take this citta, the mind heart, as the self. But where is the truth in thinking that life is the self, or in thinking that the mind is the self? Where's the truth in these ideas? The self is just something that arises momentarily from time to time. It's certain ideas. It's a concept that arises occasionally in the mind. So where's the truth of all these things? Is life the atta,
the self? Or is the citta the atta? Is the mind the self? Excuse us for using these Pali words, but they're a little bit more clear, and so we choose to use them. เด็กๆเขาเอาชีวิตนี่เป็นอัตตาฉลาดขึ้นมาหน่อยโตขึ้นมาหน่อยก็เอาจิตเป็นอัตตา เมื่อความรู้มันไม่ถูกต้องมันไปเป็นไปถึงที่สุดมันก็เอาความรู้สึกอันหนึ่งของจิตคอนเซปต์อันหนึ่งของจิตมาเป็นอัตตาเด็กๆเขาก็เอาชีวิต And so the child takes life as being the atta. Or then after growing up a bit, then the child takes the mind or consciousness as being the atta. And then when this misunderstanding develops a little more deeply, the child takes the various momentary feelings of the mind, the various kinds of awareness are taken to be the atta. เด็กๆพอเปิดดูหลังนาฬิกาโดยเฉพาะนาฬิกาพกจะรู้สึกช็อกเหมือนกับอันนี้มันมีชีวิตนาฬิกามันมีชีวิตเพราะเขายังไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเครื่องจักรความรู้สึกว่ามีชีวิตที่เป็นอัตตามันก็เกิดขึ้น A young child who doesn't know anything about motors and mechanisms, if they open the back of a pocket watch, they'd be quite shocked to see all those little gears and springs and things moving. And that child would think that this watch is living and that it was a self. ความรู้สึกอันนี้ มันมากกว่า imagination มันไม่ได้ตั้งใจคิดมันรู้สึกได้เองมันเป็นคอนเซปต์ของจิตที่เกิดมาจากอวิชชาเด็กเขามีอวิชชาไม่รู้ว่านาฬิกานี่เป็นอะไรพอเห็นครั้งแรกเขาก็รู้สึกว่ามีชีวิตหรือเป็นอัตตา This kind of concept of the child is much more than just imagination. There's no intention by the child to dream up these ideas. But because of avijja, or ignorance, the child doesn't know anything about the watch. And because of this not knowing, the child very easily comes up with all kinds of crazy notions, such as that the watch is a self. เรื่องคนป่าเขาเห็นรถยนต์เป็นครั้งแรกเขาคิดว่ามันมีชีวิตมันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเขาไม่รู้มันเป็นเพียงเมคานิซึมอะไรรวมๆกันไม่ได้มีชีวิตอะไรความคิดว่าอัตตามันก็เกิดขึ้นมาได้ว่ารถยนต์นี่เป็นสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็เป็นอัตตา Or the people living up in the forests, the uncivilized folks, when they see a car for the first time, they think this automobile is a living thing, is some kind of a self.
because they don't know anything about automobiles and they see it moving and they think it has life and then they think it has a self. ถ้าคนป่าก็มาเห็นเรือบินจะรู้สึกมากไปกว่าจะเห็นรถยนต์นี่เพื่อจะให้ท่านทั้งหลายทราบว่ามันเป็นเพียงคอนเซ็ปต์ที่หลอกลวงที่สุดเท่านั้นเอง Or if they see an airplane, they'd go and assume that airplane must be moving because it must be living because it can move and fly, and then they take that living airplane to be a self. These are some examples of how this illusion of the concept of self keeps coming into our experience. คนเราเดี๋ยวนี้มันก็ยังรู้สึกอะไรไม่ผิดจากคนป่าอะไรอาจจะรู้สึกเหลอไปว่าหุ่นยนต์ที่ดีๆกลายเป็นมีชีวิตไปก็ได้อะไรที่ดีๆหุ่นยนต์ที่เขาทำขึ้นหุ่นยนต์ And then we ourselves, who aren't that much more developed than the primitive people out in the jungle, we also go around taking everything to be atta, to be self. Anything living or moving or whatever is taken as a self. So we take various robots or mannequins or all kinds of things as being self. เราอาจจะมองเห็นในรูปภาพที่เขียนดีที่สุดกลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตจิตใจหรือมีอัตตาขึ้นมาในรูปภาพเราอาจจะรักรูปภาพอย่างชีวิตจิตใจเราอาจจะกลัวรูปภาพอย่างยิ่งเหมือนกับเด็กๆกลัวรูปเสือกลัวรูปอะไรต่างๆที่มันน่ากลัวในกระดาษเท่านั้นเอง Or there are certain paintings and pictures which are so realistic or lifelike that we wonder if it might not be living, if it might not be real. And then we take that living thing, that mind or whatever, and we see it, we take it to be a self. Just the way a child sometimes sees a painting of a wild animal and can be frightened by the painting because it takes it to be self, to be a self. แม่คนโตๆนี่เอากระดาษมาเอาสีมาพยายามเขียนอย่างดีเป็นรูปสัตว์ที่น่ากลัวเป็นรูปยักษ์ที่น่ากลัวจิตมันก็เปลี่ยนเป็นเสียแล้วมันไม่ใช่กระดาษมันไม่ใช่สีล้วนๆมันมีความหมายอะไรเป็นตัวตนขึ้นมาในภาพในกระดาษถ้าไม่งั้นมันรู้สึกกลัวไม่ได้โดยภาพที่เขียนขึ้นมาเองก็หลอกตัวเองให้กลัว Or even adults, if they take paper and paints and begin to paint a ferocious or frightening looking animal, then very, very quickly it becomes much more than just paper and paint. It becomes quite terrifying. There's self in this thing. It's taken to be some kind of self, which is really funny
or silly that an adult would be frightened by just a bunch of colors on a piece of paper, but it happens quite often. ได้ยินว่าในเมืองไทยนี่เองก็มีคนซื้อภาพโมนาลิซามาไว้ดูมาไว้เพ่งมาไว้ดูอย่างว่ามันมีชีวิตหรือตัวตนภาพแท้ๆ And then we heard that there's someone in Thailand who bought a reproduction of the Mona Lisa, and so they could look at it and stare at it. They really became obsessed with it, thinking it was a living thing, that there was a self in that picture. And this is how we can so easily be deceived by things, by appearances. เมื่อมันเป็นได้ทั้งอย่างนี้แล้วทำไมคนป่าเขาจะไม่เห็นว่าสิ่งที่แปลกประหลาดนั่นมีชีวิตมีตัวตนคนป่าก็จะมีความคิดว่าดวงอาทิตย์มันมีชีวิตมีตัวตนดวงจันทร์มีอาทิตย์มีตัวตนพายุลมที่ร้ายกาจก็มีชีวิตเป็นตัวตนกระทั่งเห็นต้นไม้บางชนิดมีชีวิตมีตัวตนมีความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในต้นไม้บูชาต้นไม้บูชาจอมปลวกบูชาภูเขาบูชาอะไรต่างๆความคิดว่าเป็นตัวตนมันเกิดได้ง่ายเกิดได้อย่างยิ่งเกิดได้อย่างโง่เขลาที่สุด So when it works in this way, then the primitive peoples in the jungles, they take everything to be self. Their mind so easily thinks that everything is self, and so they take the sun to be a self and the moon to be a self, and they see storms and violent winds as being selves, and certain special trees are selves, and the rivers and the mountains. They take all these things to be selves and make them into holy objects, and then they worship these things. They worship certain trees. They think there's something living, some spirit in the trees or in the rivers, in the mountains, and all over the place. And so thus the primitive person sees selves all over the place, sees selfhood in just about everything. ในทุ่งนาเขาคิดว่ามันมีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งข้าวแห่งต้นข้าวเขาบูชาพระเจ้าเพื่อให้ต้นข้าวในนามันงามอย่างนี้มันมีมาแต่โบราณเป็นคอนเซ็ปต์ที่หลอกลวงแต่มันก็มีอิทธิพลเหลือประมาณมีอิทธิพลทำให้คนมีความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบเป็นสุขเป็นทุกข์อะไรต่างนี่อย่าทำเล่นกับอัตตาที่เป็นเพียงความรู้สึกที่หลอกลวง Or in the rice fields, since ancient times, people have thought that there was a god of the rice field or a spirit of the rice field, and people would worship, make offerings to this rice god so that the plants would grow strong and produce a lot of rice. And so this illusionary concept of self arises quite easily for the human being, and all kinds of things are taken to be selves, even things like the rice fields and the rice plants. This gives us some examples of how the human mind sees self all over the place. This concept of self is just an illusion. It's just a concept which occurs in the mind,
it doesn't have a reality in nature. But there is this concept in the human mind that it has great power and influence because of this concept there arises all kinds of feelings such as positive and negative, happiness and sadness. And so there's tremendous power in this concept of atta, self, even though it's just an illusion. รวมความว่าตามธรรมชาติเราก็เอาสิ่งที่เคลื่อนไหวได้กระดุกกระดิกได้เคลื่อนไหวได้นี่ว่าเป็นชีวิตหรือเป็นอัตตาต่อมาเอาสิ่งที่รู้สึกคิดนึกได้นี่คือจิตนะว่าเป็นอัตตาต่อมาเราก็เอาสิ่งที่ไม่รู้จักว่าอะไรที่มันเข้าใจไม่ได้ว่าเป็นอัตตาดูความหลอกลวงของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตว่าจิตว่าอัตตาให้ดีๆจะเข้าใจเรื่องธรรมะได้ง่าย And so then things that are living, that can move, bounce, shake, get up and walk around, we take these to be selves. Or then when we see that there are these minds which think and experience and feel, we take those to be selves, to be atta. And then anything that we don't understand, things that seem to have power but we don't understand them, then we take them to be selves. And so this illusion of self gets projected upon all kinds of things, upon life, upon the mind, upon things we don't know or understand. If we can understand how these things deceive us, how life, how the mind, how the self deceive us, then it will not be difficult for us to understand Dhamma. เมื่อจิตนี่มันโง่มันเต็มไปด้วยความโง่ในเรื่องอัตตามันก็มีกิเลสหลายนานาชนิดมีการคิดผิดเห็นผิดนานาชนิดมันก็กัดเจ้าของชีวิตนี้มันก็กลายเป็นกัดเจ้าของถ้าพูดให้ชัดอีกก็ว่ามันกัดตัวมันเองคือกัดเจ้าของ When the mind is stupid, it stirs up all kinds of defilements, all kinds of wrong ideas and crazy concepts come up in the ignorant mind. And so then it bites its owner. When there are all these foolish thoughts coming out of ignorance, then life bites its owner, or the mind bites its owner, which means that it bites itself. Itself is taken to be the owner. And so life bites itself, the mind bites itself because of ignorance. มันจะมีเจ้าของได้อย่างไรคิดดูแม้แต่ตัวมันเองยังไม่มีแล้วมันจะมีเจ้าของได้ยังไงความรู้สึกที่คิดว่ามีเจ้าของหรือมีตัวเองเนี่ยมันเป็นอวิชชาอย่างยิ่งและอวิชชาจะเป็นตัวกัดตัวความโง่ที่สร้างอวิชชาขึ้นมานี่มันกัดเจ้าของหรือกัดตัวเองซึ่งล้วนแต่เป็นมายาไม่มีตัวจริง So the mind assumes that it has some kind of owner,
But how could that ever be? The mind isn't even itself. The mind isn't even a self. How could it have something as its owner? If the mind isn't a self, then there's no self that can own the mind. But this illusion arises in the mind because of ignorance. And so the mind sees things that don't exist. And because of this, it bites itself. Life bites itself. เมื่อจิตไม่มีความรู้ที่ถูกต้องมีแต่ความรู้ผิดมันก็มีสิ่งที่กัดเจ้าของคือกัดตัวจิตนั่นเองแหละแต่ถ้ามันเกิดมีความรู้ที่ถูกต้องชัดเจนถูกต้องจริงๆขึ้นมามันเป็นคนละจิตกันแล้วมันเป็นจิตชนิดตรงกันข้ามกันแล้วจิตชนิดนี้คือมีความรู้ที่ถูกต้องถึงที่สุดนี่ไม่กัดเจ้าของ If the mind is ignorant, then it takes things to be self, and then it bites itself. The mind bites its owner. But when there's no ignorance, and the mind sees things according to truth, sees things as they actually are, then nothing is seen as self. Nothing, and so nothing, there's nothing to bite, and no owner to be bit. And so the mind doesn't bite its owner. If things are understood correctly, according to the way they really are, there's no biting. สรุปสั้นๆว่าจิตที่โง่ไม่มีความรู้มันกัดตัวเองจิตที่ฉลาดรู้ถึงที่สุดมีปัญญาถึงที่สุดจริงๆไม่กัดตัวเอง So in short, the mind that doesn't understand keeps biting itself. But the mind that understands, that has knowledge, has the highest level of knowledge, it doesn't bite anything and nothing gets bit. เราอยากจะให้อุปมาหรือเปรียบเทียบตั้งชื่อกันใหม่ว่าจะมีจิตที่เป็นเหมือนกับเพชรเป็นไดมอนด์ไม้ขึ้นมาจิตที่เป็นเพชรขึ้นมา We'd like to use the metaphor of a life that is, of a mind that is like a diamond mind. ท่านทั้งหลายก็เคยรู้เรื่องเพชรเคยได้ยินได้อ่านศึกษาว่าเพชรเนี่ยมันแข็งที่สุดไม่มีอะไรจะมาตัดเพชรหรือขูดเพชรเนี่ยมันแข็งจนไม่มีอะไรมาตัดแต่ว่าเพชรเนี่ยอาจจะตัดสิ่งอื่นๆได้ใช้เป็นเครื่องตัดสิ่งอื่นๆได้เพชรนี่ไม่มีอะไรจะมาตัดมันได้แต่ว่ามันตัดสิ่งอื่นได้เนี่ยขอให้เป็นอย่างนี้ As you know, diamonds are very hard. They're very hard substances. They're so hard that there's just about nothing that can cut a diamond. However, these very hard diamonds can cut other things. So the diamond is that which is so hard that it can't be cut, but can cut other things. This is how our minds should be. นี่จิตจะเป็นจิตเพชรขึ้นมาได้ก็เพราะมีความรู้ถึงที่สุด
ความรู้ที่สูงสุดที่ถึงที่สุดก็คือความรู้เรื่องอาตมมยตาซึ่งจะพูดกันวันนี้จิตที่มีความรู้เรื่องอาตมมยตาเต็มที่สมบูรณ์ซึ่งอาตมมยตากลายเป็นคุณสมบัติของจิตไปแล้วนี่ก็เรียกว่าจิตเพชร The mind that is like a diamond is a mind that has the highest understanding, has the highest wisdom. And this highest wisdom that makes the mind like a diamond is the knowledge or the understanding we call atammayata. Atammayata. The mind that has this atammayata has the highest possible understanding, and it's a mind like a diamond. Nothing can cut it. เราพูดกันมาแล้ววันก่อนว่าหญิงสาวคนใดมีอาตมมยตาในใจผู้ชายเกี้ยวไม่สำเร็จเอาตัวไปไม่ได้นี่เราก็จะเรียกได้ว่าหญิงสาวคนนั้นมีจิตเป็นเพชร We said earlier that any woman or girl who has atammayata, there will be no man who can pick her up. คำนี้แปลยากเกี้ยวในภาษาไทยเกี้ยวหลอกให้รัก เกี่ยว the Thai word here is the same เหมือนกับที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่มันเกี่ยวผู้ชายเกี่ยวผู้หญิงให้ผู้หญิงหลงรักก็เรียกเกี่ยว means trick her into loving him. So any woman who has a atammayata will not be susceptible to men making her fall in love with him. ผู้ชายหนุ่มคนไหนมีอาตมมยตาหญิงสาวทั้งตั้งฝูงก็หลอกเอาชายหนุ่มคนนี้ไปไม่ได้ Or any man who has atammayata there won't be any possibility of any woman or girl making him fall in love. จิตประกอบด้วยความรู้เรื่องอาตมมยตา มันก็จะมีลักษณะเป็นจิตเพชร The mind that understands this fact of atammayata is a diamond mind. ดังนั้นขอสนใจฟังสนใจทำความเข้าใจให้รู้จักให้เข้าใจให้มีอยู่ในใจคืออาตมมยตา So we hope you'll be interested in understanding and having within your minds this thing we call atammayata. คำว่าตาในภาษาบาลีนี่มีความหมายได้หลายอย่างมันจะหมายถึงลักษณะที่เป็นอย่างนั้นก็ได้ลักษณะที่เป็นอาตมมยตาคืออะไรมาปรุงแต่งไม่ได้มีลักษณะอย่างนั้นก็เรียกว่ามีอาตมมยตาหรือเป็นอาตมมยตามีลักษณะของความที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้ This word ta
which at the end of Adammayata in the Pali language can have various meanings. It can mean the state, or the quality of being a certain way, having a certain characteristic. In this case, having the quality that nothing can concoct it. This is one meaning of Adammayata, that this quality or characteristic of being unconcoctable, where there's nothing that can come in and cook it up or concoct it. ที่มันเป็นภาวะเป็นตัวภาวะเฉลยกันได้ state of being เฉลยกันได้มันยิ่งกว่าลักษณะก็ได้อัตมยตาเป็นภาวะของจิตก็ได้ Da can also mean a state of being. So then, which is more than just a quality or characteristic. And so Adammayata can also mean the state of being that is unconcoctable. ที่มันเป็นความรู้เป็นความรู้เป็นญาณะเป็นความรู้สูงสุดก็ได้สิ่งที่เรียกว่าอัตมยตาเนี่ยจะหมายถึงตัวความรู้อันสูงสุดก็ได้ Or it can mean an insight knowledge, a jnana, the clear and penetrating knowledge into the nature of things. Adammayata can signify this highest knowledge. นี่จะหมายถึงอำนาจอิทธิพลอันสูงสุดของมันก็ได้เหมือนกับเพชรมีความแข็งอัตมยตาหมายถึงอำนาจที่จะขจัดไอ้สิ่งที่เป็นความโง่เป็นความหลงอะไรก็ได้เรียกมันมีอำนาจหมายถึงตัวอำนาจก็เรียกว่าอัตมยตาก็ได้ Or Adammayata can mean a power, this diamond-like strength that has the power to withstand anything, that can cut through anything. ในที่สุดก็มาเป็นวิหารธรรมธรรมะเครื่องอยู่ของจิตอยู่ด้วยความรู้อันนี้เรียกว่าวิหารธรรมมีอาการประจำจิตอย่างว่าหญิงสาวคนนี้มีอัตมยตาเป็นวิหารธรรมอยู่ตลอดเวลาหญิงสาวคนนี้ก็ไม่มีชายหนุ่มคนไหนมาเกี่ยวไปได้เพราะเขามีอัตมยตาเป็นวิหารธรรม And finally, Adammayata can be a dwelling or a vihara dhamma, which means an abode or dwelling, a way of living. Adammayata can be the ordinary mode of living that the mind dwells in. The mind is always dwelling in Adammayata. For example, if a young woman all the time dwells in Adammayata, then there won't be any man or boy who can come along and trick her into falling in love with him. คำว่าวิหาระนี่มันแปลว่าธรรมะเป็นเครื่องอยู่ใช่ไหมครับเป็นที่อยู่ของจิตเป็นบ้านเรือนของจิตเหมือนกับเป็นที่อยู่เป็นเครื่องอยู่เป็นการอยู่ของจิตเรียกว่าวิหารธรรม By dwelling we mean the place
where the mind lives. It means like a house or a home. The mind can take a Dhammayata as its home, as its dwelling place. Jadiจิตที่มีธรรมยตาจะมีลักษณะเป็นจิตเพชรไม่ถูกกัดโดยสิ่งใดไม่อาจจะถูกกัดโดยสิ่งใดหรือไม่อาจจะกัดตัวมันเองเพราะมันมีความรู้ถึงที่สุดจึงอยากให้ทุกคนมีธรรมยตานี่เป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของจิตเป็นที่อยู่ที่อาศัยของจิต The mind that dwells in a Dhammayata is a mind that won't bite anything, and it's a mind that can't be bitten by anything. If the mind takes a Dhammayata as its home or dwelling place, then it's beyond being bit or biting. And this is the highest understanding that we can have in life, and it leads to complete freedom and peace. ทีนี้เราก็มาศึกษาความหมายของคำว่าอธรรมยตากันให้ถึงที่สุดแม้ว่ามันจะกินเวลามากก็ขอให้สละเลยให้ยอมใช้เวลามาศึกษาให้เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าอธรรมยตา And since Dhammayata is so important, we should take some time to examine its meaning until we understand it correctly. Although it may take a long time, it's necessary for us to study Dhammayata until we understand it thoroughly. And so this is what we intend to do. เราจะพยายามทำให้คำพูดคำนี้ มาอยู่ในภาษาพูดvocabulary ของมนุษย์ที่พูดจากันอยู่เนี่ยให้จนได้ We're trying to put this word Dhammayata into the vocabulary of ordinary people so that this becomes a common spoken word in the language of most people. ในภาษาบาลีในพระไตรปิฎกมีมากคำพูดคำนี้แต่ว่ากลับไม่เป็นที่รู้จักแก่พุทธบริษัทชาวไทยเพราะเขาไปแปลมันเสียเป็นคำอะไรไปก็ไม่รู้มันได้ใช้คำว่าอธรรมยตาแล้วคำแปลนั้นก็ไม่ถูกด้วยไม่ถูกตามความหมายด้วยเลยอธรรมยตาก็ไม่มีในคำที่สำหรับใช้พูดจาในประเทศไทย Although the word Dhammayata appears in a number of places in the Tipitaka, the Buddhist scriptures, it's almost completely unknown by Buddhists. This word is there, but it's completely ignored. And so Buddhists in Thailand, as well as other countries, don't know anything about Dhammayata, and so they probably don't have any Dhammayata even in the least little bit. And so it's been ignored and forgotten even by Buddhists. ถูกแล้วคำอธรรมยตาจะไม่มีใน English Dictionary ไม่มีมันมีไม่ได้
แต่ว่าคำแปลของมันก็ยังไม่มีเช่น unconcoctability เนี่ยมันมีไหมใน dictionary ที่ใช้กันอยู่ในโลกเพราะมันไม่รู้เรื่องนี้มันก็ไม่มีคำนี้ในประธานุกรม And even in the Pali Dictionary compiled by famous Western scholars, they don't have this word atamayata, maybe because they're afraid to print a word that they don't understand, but they left it out. And then even in our normal, the ordinary English dictionaries, is there any dictionary that has the word unconcoctability? Have you ever found this word in Webster's or such dictionaries? มันน่าหัวไหม คำที่สูงสุดมีประโยชน์ที่สุดมีค่าที่สุดแต่ยังไม่มีในดิกชันนารีของมนุษย์ทั่วไป Isn't this a little bit amusing that the word that has the highest meaning and the highest value isn't even printed or included in any of our dictionaries? บางทีเราก็จนปัญญาที่จะอธิบายโดยคำพูดเราจึงต้องขอร้องให้ท่านดูเอาเองรู้จักมันเองเช่นคำที่ขอร้องว่าหญิงสาวคนไหนมีอตมมยตาผู้ชายเกี่ยวไม่สำเร็จแล้วคุณก็ดูเอาเองสิว่าอตมมยตาที่มีอยู่ในจิตใจของหญิงสาวคนนั้นน่ะมันคืออะไรกันแน่ศึกษาเองเนี่ยจะรู้ถูกต้องที่สุดและจริงที่สุดSometimes it's beyond our ability to explain atamayata with words. We have to try and use other things as well. But most of all, we have to implore you to look carefully into this thing yourselves. And so when we give you an example, such as the young woman with atamayata in her mind, in her heart, so that there's no man anywhere that can pull a fast one on her, who can trick her and make her fall in love. What quality, what state of mind, what kind of knowledge is in that woman's mind, so that she is totally free of the tricks and games of any man. คำพูดของชายหนุ่มนั่นไม่สามารถจะเอฟเฟกต์ต่อจิตใจของหญิงสาวที่มีอตมมยตาเรียกว่ามันปรุงแต่งไม่ได้คนครอบไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สิ่งนั้นน่ะคืออะไรมันพูดยากมันอธิบายยากแต่อาจจะรู้สึกได้โดยความรู้สึกของตัวเองคำพูดไม่สามารถจะให้เกิดความรู้สึกหรือเกิดความหมายเป็นบวกหรือเป็นลบก็ตามแก่จิตใจที่มีอตมมยตา The word, there's no words that a man could speak that would affect her mind. No matter what any man would say, it has no effect on her mind. Her mind remains clear and cool. There's no words for the mind that has a dhammayata. There aren't any words anywhere that can concoct the mind into positive and negative. ตัวหนังสือโดยตัวหนังสือว่าอตมมยตานี่ มันก็แปลว่า
อะไรปรุงแต่งไม่ได้คือพูดอย่างวัตถุมันก็ไม่เป็น product ของสิ่งใดหรือการกระทำใดๆมันอาจจะถูก produce ขึ้นมาโดยวิธีการใดๆนั่นความหมายของคำว่าอตัมมยตาLiterally, Adammayata can be taken to mean the state where nothing can concoct, the state that is completely beyond being concocted. Or if we use a word, a more material word, it's a mind it's the state that is not the product of anything. It's the state where the mind can't be produced by anything. ท่านคิดว่ามันดีเกินไปไหมท่านอาจจะคิดว่าไม่ต้องการฉันไม่ต้องการเพราะฉันยังต้องการให้ถูกกล่อมเกลี้ยกล่อมไปโดยอารมณ์พอใจไม่พอใจยินดียินร้ายคืออยากจะเป็นคนธรรมดาถ้ามีอตัมมยตามันเกินเป็นธรรมดามันอยู่เหนือความเป็นธรรมดาท่านอาจจะไม่พอใจก็ได้ Is this too good for you? Are you thinking that this is way too good and not something really that I want at all? Are you thinking that I'm not very interested in this Adammayata? Are we someone who still is very excited by, very enticed by our moods and emotions, and who likes being carried away by moods and emotions? If you're such a person, you may be thinking that Adammayata is too good, that it's too good for us. Adammayata is to be above all those moods and emotions, to be beyond them so that they have no more power over the mind. Whether this is too good or not is something for you to see for yourself. ถ้าท่านคิดอย่างนั้นอาตมาก็จะบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าไม่มีอตัมมยตาชีวิตของท่านก็จะกัดตัวเองชีวิตของท่านก็จะกัดตัวเองถ้าท่านเห็นว่าอตัมมยตาไม่มีประโยชน์ไม่มาเกี่ยวข้องกับเรา If this is what you think, if you think that Adammayata is too good for you or something that you're not interested in, then we must tell you that your life will bite itself. Your life will bite itself over and over again if you have such an attitude towards Adammayata. นอกจากจะมองว่าไม่มีอะไรคอนคอกได้นี่อย่างแล้วยังจะต้องมองไปเห็นว่าไม่มีอะไรที่จะมาจับตัวเอาไว้ได้ไม่มีอะไรที่มาจับยึดเอาไว้ได้มากักขังไว้ที่นี่ได้ถ้าเราไม่มีอตัมมยตานี่จิตมันจะถูกจับไปขังไว้ในคุกแห่งความโง่ความหลงว่าเป็นบวกเป็นลบเรียกว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆมันจะจับยึดจิตของท่านเอาไปยึดครองถ้ามีอตัมมยตาไม่มีอะไรจะมาจับยึดจิตของท่านไปกักไว้ไปขังไว้อะไรนี่ประโยชน์ของอตัมมยตา Besides being unconcoctable, the mind that has Adammayata is also uncatchable
and untrappable. There's nothing that can catch it, hold it, and trap it when the mind has a Dhammayada. However, the mind that doesn't have a Dhammayada is always being caught, entrapped by things, by ignorance, by the deceptions of positive and negative. The mind that doesn't understand, doesn't have a Dhammayada, is always getting caught in, entrapped by all the objects and things in the world around us. And then once it's caught, it gets bit. ไม่มีรสอร่อยใดๆในโลกที่จะมาจับยึดจิตใจของผู้มีอธรรมยตารสอร่อยทุกอย่างทุกชนิดจะเป็นอย่างธรรมดาอย่างสวรรค์อย่างพิเศษอะไรก็ตามรสอร่อยใดๆไม่สามารถจับยึดครองจิตใจของผู้มีอธรรมยตาเราก็มีเสรีภาพเต็มที่ There's not any delicious flavor or taste anywhere in the universe that can dominate the mind of one who has a Dhammayada. Whether ordinary delicious flavors or heavenly delicious flavors or the most special and magical and refined kind of delicious tastes, none of these whatsoever can grab the mind that has a Dhammayada. They can't dominate it. They can't control it. พูดให้สั้นๆที่สุดหยาบคายสักหน่อยว่าไม่ต้องเที่ยวไปรอบโลกเพื่อหาสิ่งอร่อย To put it more simply in somewhat crude terms, a Dhammayada is not having to go wandering around the world looking for delicious things. มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงหรือไม่คิดดู มันกำลังเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในโลกนี้หรือไม่ผู้ที่ไม่มีอธรรมยตาเที่ยวแสวงหาสิ่งอร่อยใครก็ชีวิตนี่มันต้องการแต่สิ่งเหล่านั้นมันอุตส่าห์ทำงานอุตส่าห์หาเงินก็เที่ยวหาสิ่งอร่อยทั่วโลกประเทศไทยนี่ก็เป็นแหล่งอันหนึ่งที่คนเหล่านั้นจะมาแสวงหาสิ่งที่อร่อย We ought to look and see if these kind of things exist in our world. Is there much of this wandering around looking for delicious things in our world? Is this something that humanity is doing on a large scale or not? Is our world largely lacking in a Dhammayada so that people are traveling all over looking for things that are delicious, that make them feel good? Is this the kind of world we have? People who don't have a Dhammayada and so are getting caught, entrapped by all kinds of wonderful, delicious flavors and sights and sounds and all kinds of things. แล้วก็ต้องพูดด้วยประโยคที่ซ้ำๆซากจะยืนเหนืออิทธิพลของความเป็นบวกความเป็นลบของทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรนอกจากความเป็นบวกและความเป็นลบจะยืนเหนืออิทธิพลของทุกสิ่งที่มีอยู่ในโลกคือยืนเหนืออิทธิพลของความเป็นบวกหรือความเป็นลบนี่ประโยชน์สูงสุดของอธรรมยตา And then the highest advantage of a Dhammayada, which we must repeat over and over again, is that the mind with a Dhammayada is above the power of everything in the world. All things in the world either have the meaning of
positive or negative. That's what the world is, all these positive and negative things. With the Dhammayata, the mind is above everything in the world. That means the mind is above the power of all these positive and negative things to influence it. ไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องดีใจไม่ต้องเสียใจจะไม่มีการดีใจหรือการเสียใจไม่ต้องมีหัวเราะหรือร้องไห้อีกต่อไป There's no crying and no laughing. There's no need for sadness or for gladness. There's no more of this laughing and crying and sadness and gladness anymore. ไม่มีความเป็นผู้แพ้ไม่มีความเป็นผู้ชนะไม่มีความเป็นผู้กำไรหรือขาดทุนไม่เป็นผู้ได้หรือผู้เสียคิดดูให้ดีมันจะมีค่าสักเท่าไรหรือจะมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร There's no more being the winner nor being the loser. There's no more being the debtor, the one who's in debt, nor is there one being the is there any being the creditor. There's no being the one who gets or the one who loses. The mind is above all these illusions. แต่ถ้ายังชอบหัวเราะชอบดีใจชอบชนะชอบกำไรชอบอะไรอยู่อย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้ละเขาจะไม่ชอบอตัมมยตา But if one still likes laughing and crying and getting and losing and winning and being defeated, then there's not much that can be done to help such a person. They'll never be interested in a Dhammayata. เราหลงความเป็นบวกในโลกนี่จนเหมือนกับเป็นคนบ้าแต่เราก็พ่ายแพ้แก่ความเป็นลบรู้สึกต่อความเป็นลบความสูญเสียความไม่ได้จนเป็นทุกข์นี่มันก็ไม่ไหวเหมือนกันไม่ต้องถูกครอบงำโดยความเป็นบวกและความเป็นลบใดๆนั่นแหละเรียกว่าอยู่เหนือโลกเหนืออิทธิพลของทุกสิ่งที่มีอยู่ในโลก Everyone is quite enticed and infatuated with the positive. Everyone thinks the positive is really wonderful and great. But then at the same time, one's always being defeated by the negative. The negative causes us to hurt, inflicts pain and suffering upon us. But with the Dhammayata, one is above any power or influence of both the positive and the negative. Neither of them can take over the mind. Neither of them can control and dominate the mind if there is a Dhammayata. ท่านจะเห็นได้แล้วว่าเราไม่อาจจะ define definition ให้แก่คำว่าอตัมมยตาโดยคำพูดสั้นๆจึงต้องขอร้องให้ท่านทั้งหลายดูเอาเองโดยสิ่งแวดล้อมรอบๆอตัมมยตาถ้าท่านจะรู้จักอตัมมยตาโดยการกระทำอย่างนั้น It's beyond our ability to define a Dhammayata in just a few words. It's hard to understand this by using words. But what we can do is talk about the
context or the situation in which there is a Dhammayata. And you can, if you pay careful attention, you can start to see a Dhammayata as we talk about the things surrounding it. ยังจะต้องขอใช้อุปมา ว่าธรรมยตาเหมือนกับเพชรแข็งที่สุดตัดได้ทุกสิ่งแต่ไม่มีอะไรมาตัดเพชรใครควรดูเองตามไอ้ความหมายนี้แล้วก็ไป define ความหมายเอาเองว่ามันคืออะไร So as we've said, we can use the metaphor of the diamond. A Dhammayata is a diamond that can cut anything, but can't itself be cut by anything. It can cut everything, but nothing can cut it. Exactly what that's like, you have to pay attention to and find out for yourself. And then you can go and define it in whatever words suit you best. ทีนี้ก็มาถึงตอนที่เราจะศึกษากันว่าเราจะมีอตัมมยตาได้อย่างไร So now we'll look into and study the point, what do we do to have a Dhammayata? อตัมมยตาเป็นถ้าเป็นความรู้ก็เป็นความรู้สูงสุดถ้าเป็นภาวะเป็นสเตทบีอิงก็เป็นสูงสุดถ้าว่าจะเป็นสิ่งที่มีอำนาจมีอิทธิพลก็มีอำนาจมีอิทธิพลสูงสุดแล้วมีค่าที่จะเอามาไว้เป็นทรัพย์สมบัติของจิตใจเหมือนในโลกนี้เขามีเพชรเป็นทรัพย์สมบัติเป็นยอดของทรัพย์สมบัติแต่ทางจิตทางวิญญาณเราก็มีเพชรทางวิญญาณคืออตัมมยตามันเป็นสิ่งสูงสุดเป็นความรู้สูงสุดว่าต้องมีความรู้ที่ต่ำกว่าที่เป็นเบื้องต้นที่จะเป็นบันไดขึ้นไปสู่ความรู้สูงสุดนี่เราจะต้องศึกษากันแล้ว As knowledge, a Dhammayata is the highest knowledge and understanding that there is. As a state of being, a Dhammayata is the highest possible state of being for the human mind. As a power, a Dhammayata is the most powerful thing that the mind can have. Just as we've said, it's like a diamond. It's just like in the world where diamonds are considered great wealth, the most expensive kind of things. In the same way, a Dhammayata is the most valuable possession that the mind can have. But to achieve such a high knowledge or power, we have to use lower levels of understanding, lower conditions as a kind of stairway up to a Dhammayata. This is what we'll look at now. มีสิ่งที่เรียกว่าความรู้โดยทั่วไปแต่มันมีหลายชั้นในความรู้นี่เรียนเอาหนังสือในโรงเรียนก็ได้ความรู้นี่ไม่พอในความรู้ที่รู้ก็มาจากการใช้เหตุผลรอบด้านสรุปออกมาเป็นconclusion ใดๆนี่มันก็เป็นความรู้ที่ดีกว่าเหนือกว่า
แต่เราก็ยังไม่ดีถ้าว่าไอ้ความรู้ที่ว่ามันรู้สึกอยู่ในใจมันเรียนรู้อยู่ในใจหลังจากที่เราได้ประพฤติกระทำสิ่งเหล่านั้นครบถ้วนแล้วนี่สิ่งที่เรียกว่าความรู้มันมีอยู่หลายชั้นอย่างนี้ในภาษาบาลีก็มีอย่างนี้ภาษาธรรมดาทั่วไปก็มีอย่างนี้มันเป็นความรู้หลายชั้นให้ความรู้ที่สูงสุดนั้นเป็นความรู้ที่เราได้ผ่านสิ่งเหล่านั้นไปแล้วมันเป็น spiritual experience อย่างยิ่งนั่นแหละความรู้นั้นเราต้องการขอให้ท่านพยายามทำให้มีความรู้ในระดับนี้ต่อสิ่งทั้งปวงThere are many levels to knowledge and understanding. There's the kind of knowledge that we find in books, that we hear from others. This is a kind of knowledge that has its value and benefits. But then the knowledge that comes when we take what we've read and we use reasoning and logic to analyze it and consider it, and then we come to certain more basic conclusions. This is a higher kind of knowledge than the first kind. But even that isn't good enough. It's not the highest kind of knowledge. The highest kind of knowledge is to go beyond the knowledge of reading and the knowledge of reasoning to the kind of knowledge that is direct experience, to have a direct, immediate spiritual experience of something. This is the highest knowledge. So there are these various levels of knowledge. The common person, for most of all, just knows the first level and some of the second. Some people have developed the knowledge of reasoning even further. But we have to go beyond that to the highest level of understanding, which is that of direct spiritual experience. We have to find, or we need to make this kind of direct spiritual experience regarding all things. จำง่ายๆก็ว่าเรารับมาจากข้างนอกคือฟังหรือเรียนนี่รับมาจากข้างนอกพอมาอยู่ข้างในก็ทำการย่อยด้วย reasoning ด้วยโยนิโสมนสิการทำการคิดนึกใคร่ครวญพิสูจน์ทดลองอะไรนี่หลังจากนั้นก็มีความรู้ตามที่เป็นจริงใช่ครับความรู้ตามที่เป็นจริงที่มันเป็นอยู่อย่างไรตามธรรมชาตินี่คอยทำทั้ง3ขั้นตอนนี้นะฟังจากข้างนอก reasoning ข้างในเรียนไล่แต่สิ่งเหล่านั้น3ขั้นตอนอย่างนี้ So there are 3 basic steps or stages to understanding. First, there's the knowledge we get from outside ourselves, is the first stage. Then there's the second stage of digesting that knowledge, digesting it using reasoning, using wise, skillful reflection to come to more precise and more truthful understanding. But then there's the third stage of having a direct, intimate experience of that thing, where the mind knows that thing directly, realizes that thing directly, without any need of thought or words or language. But there's a direct realization of the thing. These are the three stages of understanding.
getting something from outside ourselves, digesting it with reason and reflection, and then making a direct experience, realizing the thing directly. อัตตมยตาเป็นความรู้สูงสุดแล้วก็มีความรู้ที่เป็นขั้นบันไดที่จะไต่ไปหาความรู้อันสูงสุดมีอยู่8 ขั้นที่จริงอาจจะพูดเป็นอย่างอื่นก็ได้จัดเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่เห็นว่าเพื่อเข้าใจง่ายแก่ท่านทั้งหลายขอมีความรู้ในขั้นบันไดเนี่ย8 ขั้นก็รวมเป็น9ทั้งอตมยตาเองนี่เราจะต้องมีความรู้8ลำดับกับขั้นสุดท้ายก็อันดับที่9ที่จะใช้คำว่าตานี่จะมีถึง9 ตา And so in knowing anything, including Adammayata, one goes through 3 stages of deepening understanding. There's also another way, there's another kind of progression or stairway to Adammayata. There are 8 steps that we can take to Adammayata. Actually, there are many different ways that we could talk about climbing up to Adammayata. But the one we're going to talk about now is one that we feel is most appropriate and will make it most clear and simple for you to understand. There are 8 das, which are the steps leading to Adammayata. This word da, as we mentioned earlier, means characteristic or state of being, and so on. There are 8 of these, and together with Adammayata, there are 9 das. 9 das that we will discuss. อันแรกที่สุด เราเรียกมันว่าอนิจจตาความที่มันเปลี่ยนแปลงเรื่อยของสิ่งทั้งปวงในโลกสิ่งที่เป็นของธรรมดาในโลกมีความเปลี่ยนแปลงเรื่อยถ้าเห็นสิ่งนี้เรียกว่าเห็นอนิจจตาคือความไม่เที่ยงหรือความเปลี่ยนแปลงเรื่อยThe first one is anicca, the fact of impermanence, the fact that everything in the world is constantly changing, that all things in this world of ours are changing ceaselessly, that nothing stays the same, that there's constant change. If one sees this, if one sees that everything is changing, this is called anicca. ทั้งนี้เพราะว่าทุกสิ่งในโลกที่มันเกี่ยวข้องกับเรานี่มันมีปัจจัยมีเหตุมีปัจจัยซึ่งมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยเพราะฉะนั้นมันจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยมันต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยซึ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยนี่เรียกว่าเห็นอนิจจตาคือความไม่เที่ยงตัวหนังสือแปลว่าไม่เที่ยงไม่คงที่ต้องเปลี่ยนแปลงเรื่อย This means that everything that we experience, everything in our world, depends on causes and conditions. And these causes and conditions of things are changing all the time. And if the causes and conditions change, then the thing itself must change as well. This is what we mean by the fact of impermanence, that everything that exists only through causes and conditions.
which change. And so the things themselves exist. This is what we mean by anicca, which literally means the fact of impermanence or the fact of instability, that things don't remain the same. They don't stay the same. เมื่อเหตุปัจจัยหรือของสองสิ่งมาถึงกันข้าวย่อมทำให้เกิดสิ่งใหม่นี่ท่านดูให้ดีทีเถอะเมื่อเหตุปัจจัยหรือสิ่งมูลฐานด้วยก็ตามสองสิ่งมาพบกันข้าวย่อมจะเกิดสิ่งใหม่ที่มันมีอาการอย่างนี้อยู่เรื่อยไปมันก็มีการเกิดสิ่งใหม่อยู่เรื่อยไป One can see that in this world, whenever two things come together, you get something new. And we always have these things moving and coming together and always producing something new. Whether the causes or the conditions or the various affecting factors, whenever a new one gets involved, there's change. And this is the constant situation in our world, where things are interacting ceaselessly, constantly producing new things. This is the condition that we call anicca, impermanence. เมื่อความเป็นบวกกับความเป็นลบมาถึงกันข้าวย่อมเกิด energy อันใหม่เสมอไปเมื่อความเป็นหญิงกับเป็นชายเพศผู้เพศเมียมาถึงกันข้าวก็ย่อมเกิดสิ่งใหม่แล้วนี่เมื่อของสองสิ่งมาถึงกันข้าวย่อมเกิดสิ่งใหม่ในลักษณะอย่างนี้ Whenever two things come together, there's a transformation of energy. For example, when a male and a female come together, we always get something new. This constant production of new things is what we mean by impermanence, the fact of impermanence. ดังนั้น อนิจจตาก็คือกระแสแห่งวิวัฒนาการ evolution นั่นเองท่านต้องดูให้เห็นด้วยว่ากระแสแห่งวิวัฒนาการตั้งแต่ต้นจนปลายจนไม่รู้จักจบเนี่ยมันก็คือกระแสแห่งอนิจจตานั่นเอง This impermanence is nothing else but the flow of evolution. This endless process of transformation and evolution that we are a part of. This is exactly the same thing as anicca. ถ้าไม่มีอนิจจตาก็ไม่มีวิวัฒนาการ Without anicca, there would be no evolution. ท่านก็ได้ศึกษากันมาพอสมควรแล้ว ในเรื่องชีววิทยาหรือวิทยาศาสตร์แขนงอื่นๆท่านก็จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดี You've already studied biology well enough to understand this fact quite simply, quite easily. ทีนี้มันก็มีผลทำให้เกิดสิ่งแปลกสิ่งใหม่ไม่ซ้ำซากถ้ามันมีแต่สิ่งเดียวซ้ำซากเราก็เบื่อตายนี่ขอบคุณอนิจจตาที่ทำให้เกิดสิ่งใหม่เรื่อยไป Imagine what it would be like without impermanence. Everything would just stay the same. We'd have to go through everything over and over and over again. And nothing would ever change. And we'd get so bored to pieces with everything. It would be totally boring. And so we ought to be quite thankful for impermanence. Only because of impermanence, life is always giving us something new from moment to moment. There's always something completely new, thanks to anicca.
สิ่งที่เราเรียกว่าความอร่อยนั่นคือความหลอกลวงของอนิจจตาเราไม่อาจจะกินสิ่งเดียวถ้าเรากินอยู่สิ่งเดียวน่าจะอร่อยเท่าไรมันก็หมดความอร่อยเพราะการที่เปลี่ยนเรื่อยเปลี่ยนอาหารเรื่อยนั่นแหละมันเป็นความหลอกลวงของอนิจจตาคือความอร่อย What we call deliciousness is just a deception of impermanence. If you took the most delicious food and had to eat it over and over again, that deliciousness would disappear quite quickly. But because of the impermanence, because we're always changing what we eat, there is this illusion of deliciousness. Things can only be delicious because of impermanence. ขอยกตัวอย่างที่อาจจะน่าหัว ครีมแครกเกอร์ที่กินเมื่อ60 ปีมาแล้วมันมีรสอร่อยกว่าครีมแครกเกอร์ปัจจุบันนี้ Let me give an example which may be a little bit silly, but the cream crackers that we ate 60 years ago tasted a lot more delicious than the cream crackers that we eat today. มันเป็นความเปลี่ยนของครีมแครกเกอร์หรือว่ามันเป็นความเปลี่ยนแห่งระบบประสาทของเราใครบอกได้ Whether it's a change in the cream crackers themselves or a change in our nervous system, who can say? แต่เราเห็นได้ชัดว่าครีมแครกเกอร์เดี๋ยวนี้มันเลวกว่าครีมแครกเกอร์เมื่อ60 ปีมาแล้ว But now we see quite clearly that the cream crackers are a lot worse than they were 60 years ago. นี่มันเป็นความเปลี่ยนของอะไรมันเป็นอนิจจตาของอะไรอนิจจตานี่ให้รสที่แปลกไปดูเองเถอะแล้วจะเข้าใจอนิจจตาความที่มันเปลี่ยนแปลงไม่มีหยุดไม่มีหย่อน So whether it's change in the crackers or change in whatever, whether it's the impermanence in the crackers or impermanence whatever, things are changing all the time. And this constant change is always giving us new tastes to sample, to enjoy, always giving us new samples of deliciousness. This is just the way it is with anicca. นี่มันเป็นความเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่เรากินหรือมันเป็นความเปลี่ยนแปลงของระบบประสาทที่ลิ้นขอให้ดูดีๆจะเข้าใจความเป็นอนิจจตาทั้งแง่บวกทั้งแง่ลบทั้งฝ่ายนั้นทั้งฝ่ายนี้พอเราไม่รู้เรื่องนี้เราก็โง่เราก็ยินดีเราก็ยินร้ายความเป็นบวกเป็นลบมันก็เกิดขึ้น So whether it's changes in the things we eat or changes in our tongue and the nervous system, you should examine this carefully. If we understand this point, then we won't create a lot of problems for ourselves about what we eat. If we understand this, we won't go liking this and disliking that, wanting it to be this way or wanting it to be that way. If we understand this fact of impermanence, we won't get so trapped in our likes and dislikes, which bring up the feeling of positive and negative. แต่มันก็เป็นความจริงอยู่เหมือนกันนะ
ตัวครีมแครกเกอร์ที่ทำที่ประเทศอังกฤษเมื่อ60 ปีมาแล้วกับครีมแครกเกอร์เดี๋ยวนี้ที่ทำที่ประเทศมาเลเซียนี่มันไม่เหมือนกันจริงๆแม้ว่าฉลากข้างกระป๋องมันยังเหมือนกันอยู่ And it's a fact that the cream crackers they made in England 60 years ago aren't the same as the cream crackers they make in Malaysia today, even if the container looks just the same. อันนี้จะตามันอยู่ที่ตรงไหนความไม่เที่ยงมันอยู่ที่ตรงไหนถ้าเราถูกหลอกด้วยการหลอกอันนี้ชีวิตมันจะกัดเจ้าของชีวิตมันจะกัดตัวเองเราอย่าให้ถูกหลอกโดยอนิจจตาชีวิตจะไม่กัดเจ้าของ Where's the anicca? Where exactly is the impermanence? If we understand this, then life won't bite itself. Life will stop deceiving itself. If we understand anicca. ที่ก็มาถึงไอ้ตาที่สองคือทุกขตาความเป็นทุกข์ความทรมานความหมายแห่ง tormenting ทั้งหลายนี่เรียกว่าความเป็นทุกข์ Next we come to the second ta, that is tukkata, the state of all the different kinds of tormenting that exist. เพราะว่าเราต้องอยู่กับต้องเกี่ยวข้องกับต้องสมาคมกับสิ่งที่เป็นอนิจจตาคือสิ่งที่ไม่เที่ยงเราต้องไปเกี่ยวข้องกับมันไปโซเชียลกับมันก็เกิดอาการอย่างนี้ขึ้นมาเพราะมันเปลี่ยนเรื่อยนี่เราไม่อยากให้อาการไม่ให้เปลี่ยนนะครับการต่อสู้กันมันก็เกิดขึ้นนี่ก็คืออาการที่เรียกว่าเป็นทุกข์ Because all the things that we live with, that we associate with, that we get involved with, because they're all changing all the time. But on the other hand, there are many of them that we don't want to change, or the ones we want to change more quickly. Because of this, we get into struggle, in conflict with these impermanent things. And this gives rise to the quality of torment. เราต้องอยู่กับเกี่ยวข้องกับสมาคมกับไอ้สิ่งที่ไม่เที่ยงไอ้สิ่งที่เรียกว่าความเป็นทุกข์ก็เกิดขึ้นดูดีๆมันอยู่ใกล้นิดเดียวเห็นได้ง่ายเพราะเราต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงอาการที่ทรมานมันก็เกิดขึ้นBecause we must live with, associate with, and depend upon impermanent things, the quality of dukkha, of pain, of misery, of torment, must occur. This is very close to us. It's right here in front of us. We ought to look at this carefully to see that because we must live with all these changing things, there must arise dukkha. เราต้องอยู่กับสิ่งต่างๆที่เป็นทรัพย์สมบัติของเราเป็นเกียรติยศชื่อเสียงของเราอำนาจวาสนาของเราแม้ว่าเราจะต้องอยู่กับภรรยาสามีของเราซึ่งล้วนแต่มันเปลี่ยนเรื่อยอาการที่เป็นของทรมานหรือทุกขตามันก็เกิดขึ้นBecause we must live with all kinds of things such as our wealth, our possessions, our clothing, our fame, our status, our honor, and so on. And all of these things are changing all the time. There must be dukkha.
or even that we live with a husband or wife, and they're changing all the time. And so because of this, there must be the characteristic of dukkha. สิ่งที่เรารักเรา attach อยู่มันเปลี่ยนเรื่อยนั่นก็คือต้นเหตุที่ให้เกิดทุกขตา Because all the things we attach to are constantly changing. This is the fundamental cause of tukkata. ความหมายที่สำคัญก็คือสิ่งที่ต้องทนกระทำกับมันไอ้สิ่งที่เรารักเราก็ต้องมีการทนนะถึงจะไปเกี่ยวข้องกับมันอยู่กับมันต้องมีความทนชนิดหนึ่งที่อยู่กับสิ่งที่เรารักยิ่งกับสิ่งที่เราเกลียดยิ่งต้องทนมากเหลือเกินจะเป็นความสุขก็ต้องทนจะเป็นความทุกข์ก็ต้องทนการอยู่กับสิ่งที่ต้องทนนั่นมันคือความเป็นทุกข์ The condition of having to live with things which we must endure is what we mean by dukkata or tukkata. Because there are all these things that just being with them requires that we endure them. This itself is this characteristic of dukkha. For example, having to be with the things we love requires a certain kind of endurance. And then, of course, being with the things we hate is a whole other kind of endurance. To be with the things that make us happy is one kind of endurance. And the things that make us sad requires another kind of endurance. Because we have to endure all these things, this state of having to endure things is what is meant by tukkata. เมื่อเราหัวเราะหรือเราได้รับความดีใจพอใจความเต้นแห่งหัวใจก็เปลี่ยนแปลงเหลือประมาณ blood pressure ก็เปลี่ยนแปลงเหลือประมาณมันมีการต้องทนอยู่ในนั้นแม้ในแง่ positive มันก็ต้องทนถ้าในแง่ negative มันยิ่งไปกว่านั้นแล้วก็ทนยากอย่างยิ่ง positive นี่ทนสนุก negative มันทนยากทนเป็นทุกข์แต่มันก็มีความต้องทนเพราะนั้นก็มีความเป็นทุกข์อยู่ในสิ่งที่เราต้องอยู่กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเรื่อย When we laugh or when we're happy and bubbly and everything, the heartbeat starts to pick up and the blood pressure increases. So even in laughter and happiness, there is something that must be endured. It has to be endured. It's something that must be borne or bared. And then with crying and sadness, it's of course even more. There's even more to be endured. If things are positive, it's fun to endure them. We enjoy enduring things that are positive, that make us happy. But then the negative things are very, very difficult to endure. It's very, very clear and obvious pain in having to endure them. But either way, it's a kind of endurance. We have to endure all these changing, unstable things. ความรักก็ต้องทนความเกลียดก็ต้องทนความโกรธก็ต้องทนความกลัวก็ต้องทนความตื่นเต้นก็ต้องทนมันล้วนแต่ต้องทนไม่เสียทั้งนั้นความที่ต้องทนนี่คือสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ Love must be endured.
Greed must be endured. Hatred must be endured. Anger must be endured. Fear must be endured. Worry must be endured. Excitement must be endured. All these things, without any exception, must be endured. All these things that we have to endure, this is the characteristic of dukkha, of pain, of painfulness. ประเภท positive มันมีของล่อของหลอกให้เราสมัครทนเหมือนที่เอาแยมทาหน้าขนมเนี่ยมันก็หลอกให้กินมากๆ So there's อะไรครับแง่ positive มันก็มีการที่หลอกให้ชน The positive aspect of things are to trick us into enduring things. For example, on little sweets and cakes, they put a little smear of jam or jelly on them to make it more positive, so that we willingly endure these things. เราเคยโง่แล้วเราจึงโง่รักความทุกข์ชอบความทุกข์ที่ทนสนุกเช่นกามารมณ์เป็นต้นนี่ต้องทนเหลือประมาณแต่เราก็ชอบเราก็รักดังนั้นเราก็ไม่รู้จักไอ้ตัวความทุกข์ที่แท้จริง We've loved in the past and we continue to love things that are suffering, things that are dukkha, things that we have to endure, but because they've got a little positive quality to them, we love them. Because they're fun to endure, we love them. Things like sex, or like sexual pleasures, which are very, very tiring, really are a hassle. There's quite a bit that has to be endured about sex and sexual pleasures. But still we're very happy to endure them. This is an example of the foolishness that keeps us tied, keeps us trapped in impermanent things. สิ่งที่เรารักนั่นแหละมันกัดเรายิ่งรักมากยิ่งกัดมากยิ่งรักที่สุดก็ยิ่งกัดที่สุดนี่เราจึงชอบความทุกข์รักความทุกข์โดยไม่รู้สึกตัวพูดแล้วก็ไม่มีใครเชื่อว่าเรารักความทุกข์แต่โดยแท้จริงเราก็รักความทุกข์โดยไม่รู้สึกตัว All the things that we love are things that change and that have to be endured, and so everything that we love has this quality of dukkha. So in fact we love dukkha. The result is that we love suffering and misery. When we say this, probably nobody believes it, but the result of our way of living, our way of thinking and seeing things, is that we love suffering, we love misery. ภาษาบาลีคำนี้คือทุกขะนี่ นอกจากจะแปลว่าต้องทนแล้วมันยังแปลว่าเห็นแล้วน่าเกลียดพอดูรู้จากแล้วก็จะน่าเกลียดจะมีความน่าเกลียดว่าทุกขะนี่แปลว่าน่าเกลียดก็ได้คือความที่ต้องทนนั่นแหละคือความน่าเกลียด The word dukkha, which we've been translating as that which must be endured, can also be translated as ugly. When you've seen how it has to be endured, you see it as ugly. This having to endure things is ugliness.
this is another meaning of the word dukkha or dukkha. แล้วก็มีความแปลในความหมายที่สามว่ามันไม่มีมันว่างจากสิ่งที่จะเป็นสาระที่น่ารักน่าพอใจไม่มีส่วนหรือความหมายหรืออะไรที่น่ารักน่าพอใจคำนี้ตัวหนังสือแปลว่าว่างอย่างน่าเกลียดว่างอย่างน่าเกลียดมีความเป็นหลอกลวงมายาหลอกลวงอย่างน่าเกลียดที่สุด And a third way of understanding the word dukkha is that these things that have to be endured and which are ugly for that reason are completely empty of any real substance that it would be desirable, satisfying. You can't find any such substance. The vacancy of this essence which would satisfy us is also ugly. So there's this ugly emptiness where in these things we can't find anything truly satisfying, any essence that truly fulfills our desires. ถ้าเรารู้จักความทุกข์อย่างแท้จริงเราจะต้องรู้มันทั้งสามความหมายว่ามันทรมานและมันน่าเกลียดแต่มันว่างเปล่าอย่างน่าเกลียดอย่างนี้จะเรียกว่ารู้จักความทุกข์โดยสมบูรณ์ If we're going to understand the word dukkha or suffering, we need to understand all three of these meanings because they're successively more profound. If we understand that all things have these three aspects of dukkha, that they must be endured, and that there is this having to endure them is ugly, and that they're completely empty of anything that can really satisfy. Understanding all three aspects of dukkha is to thoroughly understand what we mean by the quality of suffering. ดังนั้นการแปลคำว่าทุกขังว่า suffering เฉยๆเนี่ยมันถูกเพียง1 ใน 3เป็นคำแปลที่ถูกเพียง1 ใน 3 And so to translate the word dukkha as suffering is only 1/3 correct. It only covers 1/3 of the meaning. แล้วเราก็ไม่รู้จะแปลว่าอะไรเราไม่แปลแล้วกันเราเรียกความทุกข์ไปตามภาษาบาลีก็ดีกว่า And as for the other 2/3, we don't know how to translate it. So we're not going to bother. We're just going to use the Pali word dukkha, which means much more than just suffering. เมื่อเราไม่รู้จักความทุกข์เราก็หลงรักความทุกข์แล้วความทุกข์มันก็กัดเอาความทุกข์มันก็กัดเอาเราก็มีชีวิตชนิดที่กัดเจ้าของเราโง่จนมีชีวิตชนิดที่กัดเจ้าของ And when we don't understand dukkha, we don't understand the things that are dukkha, then we grab onto them, we fall in love with them. And when we love dukkha like this, then it bites. This dukkha bites life, the one who grabs onto it. This is what happens when we don't understand this second da, dukkha da. ทีนี้ก็มาถึงตาที่4ตาที่3อนัตตตาแปลว่า not self
And so เราจะต้องสนใจเรื่องนี้มากทีเดียว Now we come to the third ta, anatta ta, not self. This is something which we must be particularly interested in. เพราะเราบังคับความไม่เที่ยงไม่ได้เราบังคับความทุกข์ไม่ได้เราต้องทนอยู่กับความไม่เที่ยงและความเป็นทุกข์มันมีความเป็นสิ่งที่เราบังคับไม่ได้มันไม่เป็นตัวเองมันไม่รับผิดชอบตัวเองเราไปบังคับมันก็ไม่ได้เราบังคับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราไม่ได้แม้แต่บังคับจิตบังคับชีวิตบังคับนี่มันก็ยังบังคับไม่ได้มันไม่ใช่อัตตามันไม่ใช่ตัวเซลล์ที่มีตัวอยู่แท้จริงมันเป็นเพียงคอนเซ็ปต์ของจิตเท่านั้นเรียกว่าอนัตตาเป็นเพียงคอนเซ็ปต์ของจิตเท่านั้น Because we can't control impermanence and we can't control the dukkha of impermanent things. That means we must endure all that impermanence and all that dukkha. There's no self that can control these things, and none of these things are selves which can be controlled. It's this inability to control anything, whether our bodies, whether our minds, our thoughts, whatever, because we can't control any of them and stop them from being impermanent, stop them from being difficult to endure, because we can't control them in any way. There's nothing anywhere that can really be taken to be I or mine, to be self or owned by self. There's neither a self that controls or a self that can be controlled. This is what we call not self, anattata, anattata. อีกความหมายหนึ่งซึ่งสำคัญมากอนัตตาอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนมันเป็นเพียงการกระทำได้โดยอัตโนมัติของร่างกายของจิตใจมันทำอะไรของมันได้แต่ความรู้สึกเห็นเป็นว่ามันมีอัตตาคือมีตัวผู้กระทำมีเซลล์ผู้กระทำอย่างเด็กเล็กๆพอเปิดดูหลังนาฬิกาเห็นมันกระดุกกระดิกได้ความรู้สึกว่าไอ้นาฬิกานี่ก็เป็นตัวเซลล์ตัวมีอัตตาของมันมีตัวตนของมันเพราะมันกระดิกได้มันทำอะไรได้นี่ความหลอกอันนี้ไปเอาสิ่งที่ไม่ใช่อัตตาเลยมาเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีอัตตานั้นนามรูปที่เป็นเพียงธรรมชาติก็ถูกเอามาเป็นอัตตาเอาชีวิตมาเป็นอัตตาเอาความคิดมาเป็นอัตตาเอาสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติมาเป็นอัตตาAnother important meaning of anatta that we ought to understand is that because things are not self, because they're impermanent and not self, this means that they can work naturally, automatically. The body, the mind can function naturally, automatically, because they're not self. If they were self, of course, they'd need something constantly making it do this, doing that, constantly controlling it. But because our lives, our body and mind are not self, they can function naturally.
But this is something that we generally don't see, we don't understand. For example, when a child opens the back of a mechanical watch and see things whirling and spinning, the child thinks that it's an anatta, sees there's movement. If there's movement, there must be a self controlling the movement. This watch must be some kind of a self. This is how we generally understand things. We're deceived by the movement, by the change, and we take it to be a self. But in fact, it's not self. Things just happen naturally. If we understand this, then we don't grab onto things. We don't try and be their owners, and so nothing bites. But if we misunderstand, then we get bit by everything that we try and possess and try and own. เดี๋ยวนี้ร่างกายนี่มันทำอะไรได้มากกว่านาฬิกามันเดินก็ได้ลุกกระโดดลุกเต้นก็ได้กินอาหารก็ได้ทำอะไรก็ได้ร่างกายนี่มันก็ถูกเห็นเป็นอัตตาไอ้เด็กโง่คนนี้มันก็เห็นเป็นอัตตาที่พอจิตเดิมหมายยิ่งไปกันใหญ่เลยมันคิดได้มันรู้สึกได้มันหมายได้มันอะไรได้มันก็ถูกเห็นว่าเป็นอัตตามากขึ้นไปอีกจริงๆร่างกายก็ดีจิตก็ดีมันมีแมคานิซึมของมันตามธรรมชาติตามอัตโนมัติแต่ความโง่ความไม่รู้ก็ทำให้เห็นว่ามันเป็นอัตตา And then these bodies of ours, they can do a whole lot more than a watch can. They can walk, they can jump, they can dance, they can sing, they can eat, they can do all kinds of stuff. And so we take them to be self. We take the body to be a self. And then the mind can do a whole lot more even than the body. The abilities and powers of the mind are incredible. And so, even more so, we take all that to be self. We take the mind to be self. But what we don't see is that there's a natural mechanism in things. There's a natural mechanism within the body, within the mind, that allows them to perform their functions. Things operate, things work, things do what they do because of this natural function. The idea of self is just a concept produced out of our deluded thinking, produced by our own misunderstanding and stupidity. But the reality is that things just work in their own way by their own natural mechanisms. ไอ้ nervous system มันทำให้เกิด emotion ขึ้นมาได้เองโดยไม่ต้องมีอะไรอื่นมันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นพอมันเกิด emotion ขึ้นมาแล้วมันรู้สึกแก่ระบบประสาทแล้วความโง่มันก็เกิดขึ้นมาทันทีว่ากูเป็นเจ้าของ emotion เป็นความรักเกิดขึ้นมาแล้วก่อนแล้วแต่ความรู้สึกเนี่ยความโง่มันก็เกิดเป็นคอนเซปต์ขึ้นมาว่ากูรักแล้วความเจ็บปวดมันได้เกิดขึ้นแล้วที่ร่างกายนี่ความเจ็บปวดนั้นทำให้เกิดคอนเซปต์ว่ากูอัตตากูเจ็บนี่อัตตาคือตัวตนหรือตัวผู้กระทำนั่นนะเป็นผลิตผลของความโง่เป็นproductของความโง่ถ้าไม่โง่จะไม่รู้สึกว่ากูเจ็บกูได้กูอร่อยกูอะไรก็ตามนั่นมันจะไม่เกิดนี่คือความเป็นมายาไม่ใช่ของจริงของสิ่งที่เรียกว่าอัตตาเป็นแต่เพียงคอนเซปต์ชวนรอดที่โง่เขลาที่สุด
อัตตาแท้จริงจึงไม่มีแต่อัตตาที่ปรุงขึ้นมาด้วยความโง่เป็นความรู้สึกเท่านั้นถ้าเห็นความจริงข้อนี้เรียกว่าเห็นอนัตตา The nervous system can produce emotions all by itself. And then when an emotion arises, when the nervous system feels this emotion, then the mind takes it to be I. Figures if there's an emotion, there must be the one who has the emotion. So we cling to the I who has the emotion. And so there's first just the naturally arising thing, the emotion. It happens just through the nervous system. But then the ignorant mind misunderstands and takes that to be a self. So the emotion comes first, the activity of the body-mind process comes first. Then only does there come the deluded idea that there must be a self, or an owner, or a controller, or an atta. So this is how it always works. Life functions naturally by itself, but the ignorant mind misunderstands and keeps interpreting everything as being a self, that the body is a self, the feelings are selves, the perceptions are selves, the thoughts are selves, that sense consciousness is self. All these things are taken to be self, and we get trapped within this deluded conceptualization, this deluded thinking. But it's all really just an illusion. All this idea of self is just an illusion which is projected upon nature, upon reality. But this delusion has the ability to concoct the mind, to bite the mind. But if we understand it as just a delusion, just an illusion, and we don't believe in it, and see just how things happen naturally, we see that there's no need for a self anywhere, that there isn't any self anywhere. This understanding is what we call anatta. เราบอกท่านทั้งหลายว่าดูมาหลังดูอิงมาทีหลังดูอิงท่านก็ไม่เชื่อไอ้ลูกเด็กๆมันก็ไม่เชื่อมันต้องมีดูมันจึงจะมีดูอิงแต่เดี๋ยวนี้ความจริงมันว่าไอ้ดูมันเกิดมาจากดูอิงเพราะดูมันไม่มีตัวตนนั่นจริงมันเป็นเพียงปฏิกิริยาของดูอิงนี่ถ้าเข้าใจข้อนี้ จะเข้าใจว่าอนัตตาคืออะไรแล้วมันไม่อิลลอจิกอ่ะดูมาจากดูอิงเนี่ยถ้าเห็นแล้วก็จะรู้ว่าเป็นความจริงแล้วท่านก็จะเข้าใจอนัตตา ไม่มีตัวตนนั้นแท้จริงเป็นเพียงความหลอกลวงเป็นคอนเซปต์ที่หลอกลวงเป็นตัวกู้ผู้กระทำผู้รู้สึกผู้ได้ผู้ขาดทุนผู้ต่างๆเนี่ยอัตตาเนี่ยเป็นของมายามาจากการกระทำที่มันเกิดขึ้นแล้วแก่นามรูปแก่ร่างกายแก่จิตใจเห็นอนัตตากันอย่างนี้ดูเกิดจากดูอิง If we tell you that the doer is born after the doing, you probably won't believe this. If you tell a child that the doer comes after the doing, they'd think you're crazy. Our normal way of seeing things is we assume that there must be someone to do it. If there's any action, there must be an actor who does it. But in fact, those are just our deluded assumptions about life. In reality, the doer comes from the doing. Because things are anatta, because there is not self,
There's just the doing, but then we misunderstand it and project our idea of a doer upon the action. And so the doer is just a result of the doing, and that the doer is a illusion that comes out of our misunderstanding of the doing. All the activities of this body and mind happen naturally. There's no need for a doer, for an actor, for an owner. If we can understand this point, then we'll understand anatta. Now, this may seem illogical to some of us, but remember that logic is just a kind of thinking. And if all we do is think about things, then we'll never get to the truth. We're not talking about thinking about it logically. We're talking about observing reality, dealing with the facts themselves, not just our idea in logic. So there's nothing illogical about what we're saying, because it fits the facts, that the doer comes after the doing. Understand this, and you'll understand anatta. เมื่อเด็กๆเขาเดินไปชนเก้าอี้หรือชนเสาเขารู้สึกเจ็บเมื่อมีความรู้สึกเจ็บจึงจะเกิดไอ้ความโง่ว่ากูเจ็บก่อนที่เด็กๆไม่มีความรู้สึกตัวกูพอเขาไปเจ็บก็ไปโดนเสาโดนนี่เขาว่ากูเจ็บขึ้นมาเนี่ยไอ้กูหรืออัตตานี่เป็นเพราะดักของความเจ็บปรุงขึ้นมาเราเห็นความจริงข้อนี้ว่าไอ้ตัวกูไม่ได้เกิดอยู่ก่อนไม่ได้เกิดอยู่ตามปกติมันจะเกิดตอนมันมีอะไรแก่ระบบความรู้สึกระบบประสาทให้ความรู้สึกนั่นแหละมันปรุงความคิดว่าเป็นอัตตาขอให้เข้าใจดีๆWhen a child carelessly bumps into a chair or a bench or a post or a rock, there is pain because their foot or leg has struck against this hard object, and there is pain. And then the child gets angry at the bench or the rock or whatever. Because of the pain, there's this physical activity of the pain. The child projects it as the one who hurts, the one who feels the pain, and then takes the rock or the bench to be a self also. Because of the ignorance in the child, the pain is taken to be I, and the rock or the bench is to be taken as self. And so the child gets angry at that thing. This is another example of how the idea, the concept of self, gets stirred up by the various activities in life. It doesn't exist all the time. It just arises occasionally when certain activities are misunderstood and taken to be self. เมื่อมีตัวกูตัวที่หนึ่งคือตัวกูภายใน มันก็จะเกิดตัวกูที่สองคือตรงกันข้ามคือศัตรูของกูข้าศึกของกูเกิดตัวตนขึ้นมาอีกตัวอย่างลมๆแรงๆเด็กเขาก็เตะเสาเตะเก้าอี้ตัวกูโน่นตัวกูฝ่ายโน่นที่มาทำกับตัวกูฝ่ายนี้นี่ความโง่มันเป็นไปได้มากอย่างนี้ When there's the inner self, the inner ego, then there then arises its opposite, the outer ego. And so there's the inner ego, and then it's got the outer ego to get angry at, or to hate, or to be afraid of, or to worry about, or whatever. Because we produce the idea of I who acts,
or I who owns this action, then we also stir up the idea of the ego, the self out there. So in this way we're producing this illusion of self both internally and all around us. แล้วมันยังโง่ใครไปอีกจนให้เกิดตัวกูแก่สิ่งที่ไม่มีชีวิตจิตใจบางทีท่านอาจจะขว้างแก้วน้ำแตกขว้างจานชามแตกเพราะมันไม่ถูกใจท่านไปลงโทษไอ้ตัวกูข้างนอกไปทำร้ายสิ่งที่ไม่มีชีวิตจิตใจเลยตัวกูที่โง่ที่สุดมีได้ถึงอย่างนี้ And then this foolishness can go on so far that we even project this self on inanimate objects, things that don't live and don't even move. Such as sometimes you may have taken a glass and thrown it down in anger, breaking it, or maybe a plate or some other object. Taking an inanimate thing as a self and then getting angry at it so that we destroy it. This is how our foolishness can keep growing and get carried away, where we project this illusion of self all over. เมื่อใดท่านเตะรถยนต์ของท่านและเมื่อนั้นความโง่ถึงที่สุดเรื่องตัวกู When you kick your car for some reason, that's complete idiocy, where you've taken the car to be some kind of self. เรื่องอนัตตามีใจความอย่างนี้เราพูดได้เพียง3 ตาเวลามันหมดแล้วต้องขอยุติไว้พูดวันหลังตาต่อไปในวันนี้ขอยุติการบรรยาย So that's the essence of anatta. We've had time only to talk about 3 das, but this is all the time we have for today, so we'll stop now and continue again tomorrow morning. ขอบคุณที่ฟังเป็นผู้ฟังที่อดทน Thank you for being patient and enduring listeners. เป็นทุกข์หรือไม่ดูเอาเองความอดทน Whether enduring this talk has been dukkha for you or not, that's for you to know yourself.